Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Buleng aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 6 Jun 2021. Batang berita, semua sekula ba selampur menua nyengkaum Sarawak deka nitihka chara ngajar enggau belajar ba rumah PDPR pengelama 25 hari berengkah 13 enggau 14 Jun nitihka gerup negeri diri empu. Menteri Kanan Pelajar, Dato Dr. Radzi Jidin madah, pengawa muka sekula kena 13 Jun tu ila mungkur negeri ba grup A ianya Johor, Kedah, Kelantan enggau Terengganu. Udah nya, ku iya hari siti kena 14 Jun mungkur negeri ba grup B ianya Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Perlis, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak, Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan enggau Putrajaya. Kemudian murid akan mengikuti pengajaran dan pembelajaran selama 25 hari persekolahan sehinggalah kepada cuti yang berikutnya, iaitu cuti pertengahan penggal yang bermula pada 16 Julai bagi negeri kumpulan A dan 17 Julai bagi negeri kumpulan B. Daripada tarikh tersebut bermula cuti pertengahan penggal sehingga 26 Julai untuk negeri kumpulan A, negeri kumpulan B dan 25 Julai untuk negeri kumpulan A. Jadi itulah takwim atau jadual penggal persekolahan yang ada dan berkuat kuasa pada hari ini. Dato' Dr. Radzi madah munyinya ba aum pemberita khas ba Putrajaya pagi tadi, ku iya, pemutusnya digagak nyengkaum sekolah peribit, sekolah antarabangsa enggau sekolah ekspatriat ke berjerista enggau Upis Menteri Pelajar Malaysia KPM. Kelimpah harinya, ia megak madah KPM dekat madah tumu, ianya seminggu sebedau sekolah dibuka ungkup Komisi Tengan Penggal. Kemudiannya tentu ada yang bertanya, apakah yang akan berlaku selanjutnya selepas ini, di mana selepas berakhirnya sesi cuti pertengahan penggal itu. Untuk makluman ibu bapa dan anak-anak sekalian, Kementerian Pendidikan akan memaklumkan kepada ibu bapa dan murid sekurang-kurangnya seminggu sebelum persekolahan bermula tentang apakah pendekatan selanjutnya berdasarkan situasi yang ada pada waktu itu. Berita udah tu, pengawak meri tujuh vaksin cap AstraZeneca ba Palan Aum Besai Borneo Kuching BCCK dekat berengkah pagila nyentuh ujung bulan Julai tu. Hasil perhati UKAS bak Palan meri vaksin PPV AstraZeneca di BCCK sehari tu tadi, palanya benua disikap menyana. Komandan PPV BCCK, Dr. Cheong Yao Liang, madah ke ungkup tiga hari keterubah di Pelabak 1000 iku datai nerima tucuknya dalam sehari. Udahnya penyampaunya dekat terus nambah pengudah tiga hari. Expected to be, we have two HCO, healthcare organizer. One is PMG, one is BMC. So each of them will receive 500% tomorrow for 3 days. After that, we upgrade them to 1,500 per HCO, means 3,000 person coming here every single day. Nangkan kenya ku iya 8 bilik vaccination udah disediaka ianya 7 ungkup guna mensia mayuh lalu siti bilik ungkup raban nyelai pendiau OKU. Berbida enggau PPV bukai bak Sarawak, PPV BCCK bisi sebuah laman sunyi tau ke silent room khas ungkup raban nyelai pendiau baka OKU, autism enggau kebukai. And comparing to all the pusat vaksinasi in Sarawak, is here I prepare a silent room. Silent room is for those who have special needs. They need some calm place. Those that needs like autism, they cannot be in the general crowd public. That one is special. Ku ia berduduk hari timbal ke mana hari mensia mayuh nerima vaksin AstraZeneca. Perintah udah masuk ke baru nama vaksinnya diberi ngagai mensia mayuh dengan program Imunisasi Nasional COVID-19. Kelimpah bak BCCK PPV khas untuk vaksin AstraZeneca megak bisi dibuka bak Pusat Kemahiran Belia Negara di Miri. Nampung isi berita, urung 2498 tuai bilik ba sitak Dun Sadong Jaya nerima bantu bekal pemakai ari perintah negeri. Adun Sadong Jaya, Aidil Lariwoo udah ngemujurka kelai nyuaka bantu nya ngagai rayat berengkah ari Semerak Lot baru nyentuk ke Kampung Bilis Sadong Jaya kena Hari Enam. Bantu nya disadung ngagai peranak Lot Baru Semerak, Semerak Masjid, Semerak Lot, Semerak Hilir, Ulu Semerak, Jemukan, Jemukan Cina, Sadong Jaya, Sadong Jaya Laut, Sadong Jaya Ulu, Iboi, Pelanduk enggau enda nyengkaum Kampung Jai ke benung beatur mindah betagang dipekul PKPD. Iya udah dipadah pasal Kampung Jai nya lalu ngarapka peranak menua nya besabar sereta nitihka SOP digerah raban bekuasa dikena nentuka semua sida likun ari pengelekai pandemik Covid 19. Terus nampung isi berita. Di Bukit Semuja, bisi 5910 tuai bilik KIR ba sitak nya deka nerima bantu barang pemakai ari Perintah Sarawak. Bantu pemakai nya nyadi bantu keenam kali udah diterima sida nengah Pakej Bantuan Khas Sarawakku Sayang, BKSS 6.0 ari Perintah Sarawak ngagai ruang bilik ke tusah ba nengeri tu. Nya alai, Kaban Kunsil Nengeri Adun Bukit Semuja, John Ilus ngarapka pengawa nganjung bantu pemakai nya mujur nitihka timpuh udah ditagaka perintah nengeri. Ku iya, berenggat keterubah bisi 1000 KIR ari 10 buah genturung pendiau ba Dun Bukit Semuja nerima barang pemakai nya kemari. Jadi kita berharap sebelum berakhirnya tempoh PKP ini, kita akan menghantar kesemuanya kepada semua keluarga-keluarga yang telah berdaftar di kawasan Bukit Semuja. Nyadi tu rimpis 10 buah genturung pendiau ke deka nerima bantu nya. Nangkan ke nya, iya ngelalau semua peranak Bukit Semuja terus nitihka SOP PKP ke udah dipadah dikena nagang pengelekai Covid 19. Agi bekaul enggau Covid 19. Peranak ba Pelilih Tatau dipesan patut ngadang ari bulan ke udah dipadah ngenataika diri ngelawa Program Imunisasi Covid 19 Nasional renggat keterubah. Pemangku Pegawai Pelilih Tatau Kelvin Ligong madah sida patut nemu ari bulan ke udah ditaga nengah aplikasi MySejahtera tauka betanya ngagai orang ke lebih nemu. Lebih agi pasal nama ke dah dikunsi kami ngena chara melalui media massa ke bisi iya nya nama udah diberi orang tauka udah dikunsi nyadi nadai salah bala kita tau betanya ngagai bala tuai rumah tauka ketua masyarakat laban platform ke dikena kami iya nya kami ngunsi bekunsika maklumat senarai nama tu nengah bala tuai-tuai rumah. Tauka nengah Persatuan KMKK. Nyadi ambika banding kita ke menua ulu ke nadai line, nadai salah kita tau betanya ngagai kaban belayan tauka nguji betelipun ngagai hotline ke udah diatur bala sida pejabat daerah Tatau enggau mega Klinik Kesihatan Tatau. Awakka kita tau. Nanya kemaya kita tau nerima vaksin tu. Maya dirara UKAS kena Hari Enam, Kelvin minta raban nembiak ke beumur 18 taun ke atas ngambi bagi nyadi volunteer MyVac ba palan meri vaksin PPV Dewan Sukan Tatau. Enggau awak tu ku minta bala belia di menua kitai di Tatau ditu sama bela nyukung ngatur program vaksinasi di menua Tatau lebih agi baka kami diatu begunaka amat sukarelawan MyVac tauka nya sukarelawan bukan kesihatan tauka ukai ari opis pengerai deh. Nyadi laban diatu kitai deka ngatur orang ke nerima vaksin. Enggau penyampau tubuh ke mayuh. Nyadi mayuh utai ke patut ditulung, disukung bala raban nembiak ke bedau bisi pengawa tauka agi nganti awak ke nyambung belajar. Guna meh peluang tu nyukung pengawa tauka nyukung pengawa nyadi sukarelawan ba pusat endur vaksinasi nya nya sukarelawan Maybank. Di Miri, Kaunsil Mengeri Miri, MBM, nengah sebengkah penerang media bisi nerima kumplin ari mensia mayuh pasal sekeda palan pemerindang agi bisi dibuka. MBM nyemetak madah aktiviti pemerindang nya enda dikemendar lalu sida deka neritka atur ngagai orang ke ditemu ngelanggar SOP PKP. Ba pekara ke sama, MBM madah raban penerit adat deka bejalaika operasyen ba Pelilih Miri. Berita udah tu, urung 2344 iku peranak ari 286 ruang bilik ba Kampung Jai udah diasuh nitihka atur PKPD berengkah 3 nyentuk ke 16 Jun 2021. Asil perati raban UKAS bisi tujuh palan ngempang jalai raya, SJR, digaga ba endur nya dikena nyekat pemindah peranak ba sitak nya. Pia mega PKPD ba genturung pendiau nya naka tu dipeda mujur, pejalai peranak menua nya dipeda kurang laban nangika kes COVID-19 ti majak nambah. Nya alai peranak menua nya dipinta terus meri kerejasama ngagai raban terabai menua sekumbang timpuh PKPD nagang pandemik COVID-19. Ngalih ngagai berita dikapit, pemereti mensia mayuh dikapit patut dipuji beduduk ari nadai sebarang kompaun dikeluar ketegal ngelanggar SOP ari Gawai Dayak di pelilih menua nya. Operasyen ngasika SOP Gawai 2021 ke dipejalaika JPBB Kapit ngagai sekeda rumah panjai berengkah 1 nyentuk ke 3 Jun tu tadi beratika peranak rumah panjai endang nitihka SOP ke udah dipadah. Operasyen ke dikumbai Ops Munuh COVID-19 menua Kapit nya diperati nerima kerejasama ari raban komiti ngasika SOP Pengerami Gawai 2021. Antara rumah panjai ke diabas maya operasyen tu iya nya Rumah William Unchat, Ulu Yong, Rumah Bilung, Sungai Engkatit, Rumah Lapik enggau Sungai Engkatit, Rumah Manuk Manchal di Ulu Yong. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Sima Tawil enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube.